Iawn, ewn ni mlaen at yr côr nesaf. I gystadlu yn y gystadleuaeth yma, a'r côr nesaf sydd yn mynd i fod yn ymddangos ar y llwyfan yw Côr Trillyn o Llangernyw, Llanfartal Haearn a Llansannan. Côr Trillyn yn agor y gystadleuaeth yna Rhiannon ifan ac wedi gosod Salm 23 i'r Esgob William Morgan ar y gainc Ave Verum Corpus. Tri llyn gyda llaw yw Alwen, Aled a Bran, sef llynnoedd yn yr ardal.
Côr Trillyn, a Llangernyw Llanfair Talhaearn a Llansannan yn rhan o'r côr arbennig yna.